Nkotoka tore abanto baito banyora. Naki ekio bono togoteba ng'a amazungumzo aya iga atagete korigereria egento gekorokwa inclusivity, kobeka abakenya bonsi beigwe ng'a eserekari neyemo. Igo nanyora nonya omowakili oyo okorokwa oyo otebete ng'a nkonyora are obo DPP, oyo Danson Omari. Rote Danson nigo asekire ng'a oakigwe oboche, akabeka amasakara aria, gakoborigwa aria agateba ng'a bono rende nkorusia aba PS buna bachorwa hamsini na moja, mogusii tanyoreti. Agateba ng'a naintwe bono rende eke nakio ekerogo togotamera. Akarigereria ng'a omoruya abwate ekemokoroka Prime Cabinet Secretary, keria kia Musalia Mudavadi. Aria obosipika nabwo baroo. Omwana oyo okorokwa Steve Mogaka akaba omoigweri riria amachiko agocha agochia gofinya omwananchi atetie aake Yesu gose omwana onde nanyore obotibi. Abanto baminto ekero batangasete igoro, mwaroche omariane? Naende twanyorete ng'a ekerogo giachire borue, omonto oye twakorokwa omurere korwa borue. Igo bono abarai baito totacheti amo tokurere ecommunity y'omogusii Ngotigwa tore isiko, naende nigo togotigwa isiko, ntokonyara gokonya abana aba. Ase igo nabo nkobasaba ng'a nainwe tosoke amo, nonya na obwoyo mwaigwa ekero bwachete, okiaba ng'a.